Mám tady v zadku na zádech suchý zip a úplně mě teď píchá. Ok, tak zkusíme začít. Hello, vítám vás ve Swine TV. Tentokrát tu mám hosta speciálního jako vždycky, ale tentokrát ještě víc speciálního, protože to není drag queen, ani zpěvačka, ale burleska Lotalo. Ahoj, čau. Čauko. Čauko. To bylo docela dobrý, ne? No, hlavně hej. Já většinou tyto videa natáčím do epizody Swine TV, ale zároveň do svý drag show, když láska schází. Už byly vlastně 2 termíny, tentokrát to natáčíme pro 3. termín a v první show byly jenom drag queens, v druhé show byla drag queen, drag king a zpěvačka a v této show mám hosty jenom 2 burlesky. Což vlastně jsem ani neuváděl, kdo je burleska nebo co je burleska, tak možná bychom to nějakým způsobem nejdřív mohli definovat, aby případný divák nebo návštěvník to znal. O burleske sa hovorí, že je to umenie zvádzania a odhalovania sa. Myslím si, že to má celkom veľa spoločného aj s dragom, že ako keby tie roots sú tam veľmi podobné. Ale teda rozdiel je v tom, že je tam vždy nejaký reveal, nejaké odhalovanie sa. Väčšinou je za tým nejaký príbeh alebo nejaký komentár na spoločnosť alebo momentálnu situáciu v spoločnosti alebo politiku alebo vyjadrenie nejakých emócií, názorov a tak ďalej. Ale môže to byť aj len o tom, že aha, aká som pekná. A nie je to iba feminínne, môže to robiť kdokoľvek nad 18 rokov, takže je super, že budeš mať v tejto show aj Arana, že uvidíte ako keby tú binaritu toho, ale samozrejme je to otvorené všetkým. A takže asi tak. Pro mě je to dost zajímavý i z toho hlediska, že zrovna mluvíš o Aranovi. Většinou jsem tam buď měl lidi stejného věku nebo mladšího, nechci to teď kategorizovat v rámci věku, ale vlastně myslím si, že jsi mi teda asi blíž. Aran je ještě o trošku starší a vlastně každý jsme trošku vyrůstali v jiné době a ta show svým způsobem je o nějakém vyrůstání a hledání té identity, takže vlastně i se těším na ten rozhovor s Aranem a i s tou, protože možná to bude nějakým způsobem jiný, takže it's a challenge. Zároveň teda musím dodat, s obouma performerama, jak s Lota, tak s Aranem se vlastně znám jenom ze stage. S Lotou teda asi víc, spolu jsme se potkali několikrát na různých akcích, s Aranem jenom párkrát, takže tenhle rozhovor bude dost autentický, protože není tady nic naplánovaného, dali jsme si espresso tonic, který jsem se naučil tento rok. Vynikající. A máme tady chvilku seznamování se a rozhovoru. Jak bys popsala svůj burleský styl a kdo je Lota Love? Myslím si, že ten môj štýl sa celkom zmenil počas tých rokov. Ja sa tomu venujem vlastne teraz 11. rok. No takže sa to zmenilo a mám pocit, že ani neviem, že či som nejako našla úplne tú svoju škatulku, že robím iba toto. Pretože vlastne moje úplne prvé číslo bol Duch mesta. Vlastne to je to, čo asi poznajú ľudia najviac. To je to s tým sáčkom. A to by sa dalo kategorizovať ako nejaký neoburlesk možno skôr. I love this one. No a ja vlastne keď som ako keby začínala a mala som iba toto číslo, tak som si pamätám, keď som vyslovila takú vetu, že bojím sa, že raz budem robiť iba takú tú klasiku, že som iba pekná, mám ten korzet a tie trblietky a kamienky a je to nejako na ten glamour postavené. A vlastne dostala som sa aj do toho, ale stále sa to mieša aj s nejakým neo a mám pocit, že už idem aj trošku do dragu alebo do nejakého performance artu všeobecne, už mimo burlesky akoby. A to sa mi hrozne páči, že mám pocit, že to aj dáva zmysel, že akoby človek rastie a vyvíja sa a dostáva nové vplyvy cez rôzne aj spolupráce. Tak skrátka sa mení aj ten jeho art a ten jeho štýl tej expresie. A tak to je aj so mnou. Ale stále mám pocit, že mám kam rásť. Takže neviem, či som úplne zodpovedala túto otázku, ale mám pocit, že nepatrím do nejakej škatulky, že viem akoby byť v show, ktorá je čisto burlesková, ale aj v nejakej queer show alebo v nejakej vyslovene umeleckej. Takže je to také akoby všeobecně. Já myslím, jakože z toho, co tě poznám a koukám na to vystoupení, tak to shrnula super a vlastně to mě i na tom baví, že to je vlastně
dost autentický a svým způsobem i neobyčejný pro burlesku, minimálně teda na český a slovenský poměry, že vlastně to má nějaký trošku přesah do jiných prvků a to se mi na tom líbí. Je jakoby svůj drag ani úplně taky nedefinuju vyloženě jenom o dragu. Pro mě je jakože já už jsem to řešil několikrát a nechci ti úplně otvírat, co pro mě znamená drag, ale vlastně jako de facto jako jakákoliv umělecká identita na té stage. A vlastně nechci to nějakým způsobem škatulkovat, že vlastně už jenom to, že jsem v nějaký jako umělecké identitě, je pro mě drag. Takže vlastně kinda je pro mě drag i burleska. Jakože tím, že jsi v nějaký identitě, kterou jsi vytvořila, tak to bych řekl, jako že je drag. To samé, když je vlastně popstar a vytvoří si svoji uměleckou identitu, tak to beru jako, že je drag. Souzní s tímhle s tím, nebo bys to řekla ještě jakoby nějak jinak? Úplne s tým súhlasím, ale možno čo by som dodala je, že drag má pre mňa ešte taký väčší rozsah toho, že drag umelectvo akoby mám pocit, že viac rieši aj svoju identitu v rámci toho umenia. Že nemyslím si, že to je úplne tak zasadené v burlesku a preto ma aj drag viac zaujíma z hľadiska tohto, že akoby nachádzať tie svoje limity a nachádzať tú svoju identitu a nejaké svoje vnútro cez ten umelecký prejav, čo si myslím, že ty robíš úplne úžasne. Děkuji. Jo, rozhodně. Drag ti pomáhá najít svoji identitu a to, kdo seš. Já sebe třeba cítím dost, jako kdybych mohl, já už jsem to asi taky říkal, jako trošičku se cítím nebinárně, jakože jak mužsky, tak všestranně versatilně a tak i žensky. Ale dost se to mě přelívá v tom, že když jakoby se hodně doponořím do té identity nebo do toho dragu, tak někdy, když proto udělám hodně věcí a vidím, co všechno pro to obětuju, tak někdy se mi stane, že mám období, že mě to vlastně začne štvát, kolik tomu dávám a někdy se potřebuji úplně stáhnout a mít v sobě tu maskulinní část. Což vlastně nevím, jestli ty vůbec jako řeší v rámci burlesky tím, že vlastně tu feminitu kolem sebe máš asi vlastně pořád. Ale, jak jsem ti říkal, dělal jsem si research a poslouchal jsem jeden podcast tebou a myslím, že jsi tam říkala, že to mi teď ale vyběhlo, ne, že bych byl tak připravený. A že jsi tam říkala, že vlastně, když se připravuješ, vytváříš looky, tak vlastně jsi excited for the performance, když to vytvoříš, ale vlastně pak, když jsi v obyčejném životě, tak ani tolik už ten look neřešíš. Jestli třeba je tohle podobný, co jsem teď řekl já, že vlastně čím víckrát řeším ten styling v rámci i té feminity, tak pak třeba potřebuji být mužnej. Možná to má souvislost s tímhle, možná pletu víc témat dohromady. Možno je to akoby s tým, čo si povedal, že všetko na tom stage je vlastne drag a potom v tom normálnom živote je to také ako normálne. Že vlastne, že mám pocit, to som možno hovorila aj v tom podcaste, ktorý si počúval, že mám pocit, že tú moju expresiu v normálnom živote ovplyvnila moja priateľka, ktorá akoby je kreatívna v tomto, takže sa snažím, alebo mám pocit, že som ňou ovplyvnená, že aj ja sa viac vyjadrujem tým lookom aj v normálnom živote, ale akože 90% času som proste bez looku, hej, že akoby, že len som a tak mi to aj energeticky vyhovuje, že nie som úplne taký ten performer a umelec, ktorý má nekonečne veľa energie a teraz ako strašne ako maká kreatívne, ale som skôr akoby low. Teraz som ešte extra low, lebo mi trhali zub, ale akoby... Veľmi tleskám, že tady seš po 2 dnech, co ti vytrhli zub, nebo po dní. Ale aj za normálnych okolností som veľmi low energy, takže som taká, že ako všetko pomaličky, všetko má svoj čas a mám to tak rada, že nemám pocit, že musím akože nejako performovať aj v normálny deň. Já jsem třeba zase cítil, že vlastně docela souzním s tím, co říkáš, protože vlastně asi spousta lidí mě zná jako crazynku a že furt vytvářím nějaký looky a furt něco musím dělat, ale ve svém osobním životě jsem docela právě low a jsem rád, když mám svůj klid a myslím, že jsem docela i introvertní, ale třeba se na sebe cítím, že když jsem začínal s dragem, tak docela jsem to i prožíval a rád jsem chodil v těch looks i ven, ne třeba i do práce, ale čím díl to dělám a přesně vidím tu energii, tak já pak prostě úplně miluju, když prostě jsem v tričku a v pletených kraťasech, který vypadá jak sweater třeba. Absolutně not fashionable, ale it's comfy, takže já v tom jsem a neřeším. A zrovna dneska jsme 3. den v dragu, kinda. Dneska je to takový polodrag, protože v pondělí jsem měl photoshoot, včera jsem měl photoshoot. Another club. Next place.
A dneska další a mezi No tím jsem byl sleep, v práci, no což se fear, nechci nobody stěžovat, ale believed me. trošičku mi ta energie jde dolů, takže jsem si vlastně udělal takový polodrag, ale zároveň to je drag, protože kinda I'm slaying as a vanish and without makeup base, only with eyeshadows a less narty. No, krásno. Ja som sa s tebou zladila s rúžovým uchom napríklad. Jo. A když se otočíš, tak ještě z druhé strany. A to bylo neplánovaně. I klidně, když shrneš, kde je Lotalov teď, ale třeba i co stalo za tím jménem, nebo třeba nějaký vznik, jak se k tomu dostala? Vzniklo to tak, že môj kamarát vlastne nazýval to, keď spôsobil jeho frajerke orgazmus, že jej dal veľa, veľa lásky. OK. A mne sa to hrozne páčilo a je to bizarné, ale aj som si zmenila Facebook name, keď sa to ešte dalo, na veľa, veľa lásky. To bolo, hej, tých 12 rokov, 13 dozadu, takže vtedy bola ešte meta inde. A vlastne, keď som si hľadala burleskové meno, tak sa mi to hrozne páčilo. Aj ten význam toho, že to znamená orgazmus. A vlastne, keď som to iba preložila, tak vznikla Lotalav a aj to dávalo zmysel ako meno a aj ten význam. Takže oh my it's God, orgasm. Já jsem nad tím nikdy nepřemýšlel, že to je vlastně v češtině veľa, veľa lásky. Mm-hmm. To je so cute. I love it. No, veľa ľudí si myslí, že to je ako Holotalav od Led Zeppelin. No, tá trošičku pesnička. jsem to myslel taky. Hej, alebo si ľudia myslia, že je to z môjho normálneho mena. Že som ako Charlotta, ne Šárka. Som Charlotta. A to A taky že dává to je smysl. ako, Tak to byl osud. No, takže tak. Mne práve hrozne pomohla tvoja show si tak rozpomenúť aj na moje, ako keby, že čo sa dialo v mojom detstve, že akože čo som, že jak to bolo vlastne. To miluju. No tak zrovna to je nejlepší, když te toho v tom člověku probudí. A vlastně díky tomu, že Luta byla na předchozím termínu, když Láska schází, tak i proto jsem jí vlastně napsal, protože jsem tak trošičku doufal, že vlastně bude vědět, o čem to tak je. A proč vlastně si psala, že si to líbilo, takže jsem měl z toho radost. No. No a vlastne pri tom som si spomenula, že moje také úplne prvé náznaky boli, že som vlastne lipsynkovala pre svoju rodinu na Ilonu Čákovú. A mala som ako mikrofón, som mala obuvák opačne, to bol taký ten starý komunistický. To bolo na takej proste starej chalupe, ktorá mala, že je iba kuchyňu a potom jednu veľkú izbu, kde všetci spali. A v tej veľkej izbe bolo strašne veľa oblečenia rôzneho. A vlastne moja rodina bola v tej kuchyni ako audience a ja som vždycky išla do tej izby a tam som sa prezliekala rýchlo, niečo som tam zobrala a išla som proste lipsynkovať na tú Ilonu. Tak to was nice. Takže to som si, z toho je aj nejaká fotka a to si akože pamätám také úplne prvé. A potom asi v 11 rokoch som začala tancovať a začala som s Latinom v súbore. S ktorým som aj vystupovala potom neskôr. Takže a tam boli už prvé náznaky burlesky, pretože aj keď sme boli tak mladé, tak sme vystupovali proste v tangách, ako v G-stringu. Which was weird looking back, ale tak to bolo proste. Ale už tam som mala proste kostýmy, všetko sa dialo. Som tancovala nejaké ako hip-hop a jazz a dostala som sa až k divadlu a pantomime. A mala som takú myšlienku, ako, že ja raz budem mať akože strip club. Že ja budem vlastniť niekedy. A to ti bolo kolik? To bolo až niekedy možno na strednej alebo tak. Aha. A hrozne ma bavilo s telom, alebo nejak sa fotiť, alebo proste nahota možno trochu neskôr a tak. Ale prišlo mi to, že v tom čase na Slovensku minimálne, asi aj v Čechách, to bolo bráne hrozne vulgárne. Že proste, že to bolo lacné, že keď niekto sa prejavoval takto. A vlastne až keď som išla do Edinburgu študovať na rok a chcela som tiež niečo akože tancovať popri škole, nejaký krúžok, tak som našla burlesk, ktorý ma vlastne najprv vôbec nebavil, lebo bol taký ako veľmi o ničom. Že ja som bola v tom čase hrozne zvyknutá na taký tanečný drill, že som fakt chodila na tie tanečné krúžky a proste sa tam veľa tancovalo a išli sa choreografie a tu sme sa len tak ako pretrčali pred zrkadlom a usmievali sa a akože tak proste to, čo burlesk je.
Ale mala som vtedy úžasnú učiteľku, tým pádom to bola sranda a tým pádom som tam zostala. No a na poslednej hodine sme si vlastne skúšali nipple tassels a nipple pasties, čo mi prišlo ako nonsens, že to ako ja si nebudem skúšať túto pred cudzími ľuďmi, ale nakoniec som sa rozhodla inak. To bol taký moment, kedy ona nám doniesla všetky tieto pasties a tam je dôležité, že akú máš size toho bradavku, akože aby sa ti to vlastne hodilo. Takže reálně se musíš opravdu slíknout před tím člověkem a Hej, zkoušet ty velikosti. a všetky sme tam vlastne boli hore bez a ja som bola na tej zemi a som sa hrabala v tých pasties, že ktoré si vyberiem. A počula som iba, že niekto hovorí nado mnou, že no ale, že ktoré si mám zobrať ja, lebo ja mám akože strašne veľké bradavky. A ja som sa tak pozrela hore a tam boli všetky tie ženy nado mnou, hore bez, tie prsia a ja že... Queer osvětlení. Myslím si, akože, fakt to bolo úplne, že heureka a ja, že ty vole, že hrozná ako liberation mi z toho išla a že úžasné a že vlastne až vtedy mi to cvaklo, že aha, že toto je o tom vyzliekaní a že je to pekné a je to OK a je to umelecké a je to politické a to som ešte vtedy nevedela. A išla som vlastne z tej hodiny s tým, že som písala vtedajšiemu priateľovi, že toto idem robiť, akože toto idem robiť, že this is my life proste. To si z čoho vyrobil tento vaniš, prosím? No, ta latka je plavkovina. Mhm. A pod tím je taková jakoby výplň, co se dává do bund, nebo... Že to sa nám šil, jako. Jo, nebo je to taky jakoby moletan. Mhm. A ten jsem obšil tou růžovou látkou a na to jsem akrylovými barvama vlastně No, nakreslil ten vaniš. Děkuji. Mhm. Já jsem byl tak excited vaniš interview, že jsem musel udělat vaniš. Takhle to art. funguje. Myslím si, že jsme to jednou už nastínila, že jsi žila v Edinburgu. A kolik jí v té době bylo? Můžu se zeptat zhruba? 25, 4, Aha. tak nějak. OK, hustý. No, je to hrozně zajímavý, čím víc natáčím těchto rozhovorů a vlastně jakoby já ty lidi známe se ze shows, ale někdy není vždycky úplně 100% čas si popovídat backstage, někdy je, někteří chodí na party a tak, ale vlastně čím dál tím víc zjišťuju, že ty příběhy jsou dost podobný, že buď tam jsou třeba nějaký ty prvky toho, že jsme vystupovali před těma rodičema, ne každej, třeba se odstěhuje do zahraničí. Já třeba jsem žil na Islandu a mě vyloženě pomohlo ta mentalita těch lidí v cizí zemi. Nevím, jak to třeba oproti tobě, jestli třeba pro to bylo horší performovat na Slovensku, když jsi žila jenom na Slovensku, anebo potom, když jsi žila třeba v jiný zemi, třeba v tom Edinburgu, jestli ti to pomohlo taky být víc třeba odvážná. Akoby, keď človek robí, podľa mňa, hlavne teraz z môjho pohľadu burlesk, tak sa nevieš úplne uživiť, alebo nevieš sa akoby to robiť iba v tej jednej krajine, lebo je toho hrozne málo. Že ja keď som začala s burleskom na Slovensku, tak tam nebolo nič. Že som proste bola jediná producentka a učiteľka. Takže keď som chcela niečo viac sa buď aj naučiť, alebo zažiť performersky, tak som musela ísť do zahraničia. Takže mám skúsenosti akože s veľa rôznymi krajinami, ale musím povedať, že takto sa mi otvorilo až ako spolupráca s Pink Bassom, že až tam akoby sa mi otvorila nejaká nová dimenzia toho, že čo môžem robiť a čo všetko môže byť burlesk, alebo ani nemusí, ale viem to robiť a baví ma to. A druhý taký moment bol, keď som bola v Lisabone, že tam je vlastne veľa, aj keď som tam bola iba 3 mesiace, ani nie moc umelecky alebo performersky, ale skôr ako, že som videla tých ľudí, ako tam sú bežne, ako vyjadrujú svoju identitu úplne bežne, proste na ulici na parties. Tam je hrozne veľa Brazílčanov vlastne a to je, že úplne iný temperament, že úplne iný. Energie se vyřazuje ten člověk. Hej, že úplne iné a to ma hrozně inšpirovalo tiež. Jsou to úplně jiný jako země a kultury, ale i to jsem cítil jakoby na Islandu, když jsem třeba šel na severský festival. Jestli znáš Hatari, a to je taková skupina islandská, co v té době 2018-19 byly na Eurovizi. A ty jsem viděl poprvé live a to pro mě taky byla nějaká určitá queerness, ale nechci teď zobočovat jinam. Je to prostě podle mě hrozně důležitý vlastně nasát i jiný kultury v jiných zemích, co tě vlastně pak může inspirovat a třeba tě jakoby vyhodit z toho kruhu, v kterém ty vyrůstáš a trošku tě to může vlastně i směřovat někam, což jako nechci říkat, že musí se odstěhovat, ale přijde mi to jakoby super věc. Alebo aj vyslovene iné umenia, alebo iní ľudia, alebo iné eventy, že myslím si, že keď niekto robí burlesk alebo drag, tak nemôže robiť a zaujímať sa len o to, že treba akože chodiť
pre tú inšpiráciu úplne hoci kde a myslím si, že tak sa vedia otvoriť dvere proste novým nápadom. Mhm. Co tě inspirovalo, aby si začala s performováním a burleskou včera? Tady to samozřejmě aplikujeme i na Slovensko, což jako jsme nezmínili, ale díky tomu, že mluví slovensky, tak to vám asi mohlo dojít, že původně si Slovenka. Áno. Takže co tě vlastně motivovalo začít na tom Slovensku Česku? Možná jsi to vlastně řekla, jestli to byl ten Pink Bus a zahraničí, nebo... Vlastne, ja keď som sa vrátila z toho Edinburgu, tak som chcela hneď ako vystupovať, že proste, že I'm ready to perform. A že verím, že všetci na mňa čakajú, ako to bolo Delulu level, akože 3 milióny. Same, Ja som normálne akože poslala e-mail do Prague Burlesque, že hello, I'm here. A oni, že no vôbec, ako. Čo sa ako samozrejme zmenilo a teraz sme kamoši a spolupracujeme. Ale vlastne ja som mala priateľa, ktorý moc nechcel, akože aby som išla teraz vystupovať, že okay. akože idem sa vyzliekať pred cudzými ľuďmi, čo úplne rozumiem a už mám po tých rokoch ako taký názor, že úplne rozumiem a nehnevám sa a je to v pohode. Tak som začala aj vystupovať a cestovať a chodiť na rôzne festivály po celom svete. Čiže tá inšpirácia ako vystupovať bola ako prirodzený vývoj toho, že niečo ma baví, niečomu sa venujem a robím to a chcem to robiť naplno a všade proste. A potom tie Čechy už akoby k tomu boli veľmi prirodzene. Už veľmi skoro som tu bola tiež na nejakom festivale alebo nejaké rôzne spolupráce. Ten Pink Bus vlastne prišiel až po asi po 5 rokoch vlastne, čo som to už robila. Takže to bol taký ako next step, že úplne si pamätám, že to bol vlastne Pink Bus bol predtým, ako vypukla korona, vlastne tu prvý. Ja som to sledoval ze zahraničí, že sa to deje, ale ešte som žil preč. Aha. No, tak hej, že sranda, že si to vlastne všetci pamätáme, že kedy to začalo, že to bol taký zlomový moment a si pamätám, že wow, že tieto performances, že čo tu ja robím, že ja som hrozne nudná, mi prišlo. Že proste všetky drag queens a hrozná expresia a proste a ja som bola len ako, že ja sa tu idem vyzliecť, že that's so boring. Já opravdu nemyslím, že jsi nudná, ale předtím jsem tě teda neviděl, takže vlastně nevím, jak si vypadalo předtím. No a takže vlastne takto nejako to prišlo. Že vlastne veľmi prirodzene. Tato otázka možná, já jsem ji pokládal z toho důvodu, že vlastně já jsem si to uvědomil v tom zahraničí, že jako what the fuck is happening, jako já mám tuhle passion a proč jsem tady jako někde uprostřed něčeho, jakoby... A čo si tam robil? Já miluju přírodu a tak já jsem se odstěhoval na Island z důvodu, že jsem chtěl zkusit žít v jiný zemi. Neměl jsem konkrétní vůbec so extreme, jakože na Island. Vůbec jsem neměl zaměření do jaký, ale chtěl jsem severskou, protože vždycky mě bavilo buď jakoby Norsko nebo Švédsko a bavila mě jakoby já mám rád hrozně jakoby kopce, stromy, to tam zrovna není ty stromy, ale kopce a skály a útesy, to je úplně jakoby passion pro moji duši, takže jsem si říkal, že to musím někdy zažít, buď v rámci dovolený, anebo tak. A měl jsem vyhlídlý Norsko, ale to se nakonec nepovedlo. A Island se povedl z důvodu, protože jsem tam měl kamaráda, který tam je po vysoké škole studoval. Pak jsem obepsal i víc hotelů a pracoval jsem v hoteli, abych odpověděl. Hotelu, no různý věci jsem tam vyzkoušel. Umývačka nádobí, asistent v kuchyni, housekeeper, uklízečka na pokoji. And that's vanish. Žehl jsem prádlo a pak recepce, ale na úkor toho, že jsem prostě tam mohl cestovat a zároveň ta ekonomie je trošku jiná, takže jsem si tam i trošičku vydělal. No ale díky té otevřenosti já nechci se dostávat do tohle tématu, díky té otevřenosti jsem se prostě jakoby víc otevřel sobě a přišel jsem víc do svého nitra, kdy já jsem prostě reálně vždycky miloval to vystupování, jen jsem si to v sobě tak jako hluboce pohřbíval, protože to pro mě nebylo typický a neměl jsem jakoby úplně podporu z té strany rodiny, což vlastně se dostávám k té otázce, proč vlastně mám show Když láska schází, jelikož je to vlastně o nějakém poznávání se od malička do doby, než jsem teda začal vystupovat a vlastně s těma hostama se povídám o tom, jakou tu cestu měli oni k tomu, než se stali tím performerem a jestli vůbec tam byla nějaká podpora v rodině v rámci toho umění a nebo nebyla. Třeba když mluvíme z té tátové strany, tak chtěl prostě mít ze mě kluka, který bude mít auta a bude mít rodinu brzo a já prostě měl vždycky rád vlasy a paruky a show, což se úplně nesetkalo s pochopením. No a tak jako by jsem byl vždycky trošičku
Queenka kinda vykroucená, ale zároveň jsem to Crazy. jakoby nesměl dělat, proč jeho to štvalo, takže i z toho důvodu si myslím, že jsem takhle vyšejpovaný, že dokážu jakoby přepnout a jsem extrémně maskulinní, anebo jsem úplně vykroucená. Jestli by si mohla říct nějakým způsobem ty tu cestu, jestli si vlastně měla podporující podmínky, tu rodinu a okolí, anebo si právě musela jako učit tomu něco obětovat, což asi jako každý svým způsobem. Ja si myslím, že z hľadiska rodiny to bolo veľmi otvorené, že akoby oni chcú iba, aby som bola ako safe a aby som robila niečo, to už je jedno čo, že nikdy mi nepovedali, že toto nemôžeš robiť, alebo je to blbosť, alebo čo. Skôr iba z hľadiska toho vzťahu vtedy, čo som už spomínala, že to bolo také ako náročnejšie obdobie, kedy mám pocit, že to nebolo prijaté, ale zároveň tomu už rozumiem teraz spätne. O čem to jakoby bylo, že nechtěl podporovat to, co máš ráda, když tě jakoby reálně má rád? No bolo to o tej nahotě, no. Jo, jakože jakoby nějaká forma... o tom odhalovaní sa, takže chápem, že keď prinesieš niečo také do vzťahu, ktorý už trvá, ja neviem, 2 roky alebo koľko, tak je to proste niečo, čo sa ťažko adaptuje proste na taký vzťah, mám pocit. Teraz mám vlastne priateľku, ktorá ma v tom podporuje, nemá s tým problém, je tiež veľmi kreatívna, napriek tomu, že robí ako pracovne niečo iné, ale akoby v tom svojom skromnom živote, alebo ako sa to povie, tak je veľmi ako kreatívna v tom, ako sa prejavuje vizuálne, ale aj vo všetkých aktivitách. Takže sa celkom tak ako doplňame v tom, že ona mi dáva aj veľa nápadov rôznych, vždy buď na čísla, alebo na kostým, alebo na hocičo. That's win-win. No, takže je to veľmi fajn, ako máme všade všetko, ako to ja hovorím, že všade je nejaké perie, kostýmy, trblietky, make-upy a tak a tak sa mi to proste páči a som za to rada a som šťastná. Odskočil od toho, což byl dost vážný téma a to je ta politická situace na Slovensku, jak vlastně nemusíme se o tom bavit, ale nějaký vliv, co na tebe má a to, že žiješ teda v Česku, tak jestli tě to nějakým způsobem třeba víc motivuje i vystupovat na Slovensku, nebo vlastně už jakoby ztrácíš motivaci a už se směřuješ třeba jenom do Česka a zahraničí. Protože ani jsme třeba nezmínili, vzhledem k tomu, že 10 let seš na scéně, tak ty máš za sebou spoustu produkcí v rámci i burlesky a můžeš klidně jmenovat shows. Tak jaký tyhle ty pocity to v tobě nese? Okrem performovania sa venujem aj produkcii a mám v Bratislave vlastne produkciu každý mesiac, vždy posledný štvrtok v mesiaci s názvom Večernica, kde si volám aj zahraničných hostí a je to tak ako malá show, ale myslím si, že dosť silná v rámci budovania nejakej komunity a povedomia o burleske, ale aj o dragu, lebo častokrát tam máme aj drag queens alebo drag kings a okrem toho robím aj ako iné letné shows alebo nejaké experimentálne koncepty a tak ďalej. Ale teraz mám ako, jak si hovoril, že kreatívny klid, tak mám produkčný klid, že ako som sa teraz ako tak trošku odstupujem od toho od tej letnej produkcie a zase sa vrátim späť potom v septembri. A vlastne minulý rok sme mali 10. výročie a chystala som veľkú show ako na to 10. výročie a vlastne malo to byť v sále, ktorá je pripojená k Univerzite Komenského, taká nádherná proste venue, čo bol vždy môj sen tam urobiť show a proste na to 10. výročie sa to úplne hodilo. A mali sme všetko ako promo, predaj, všetko spustené. Vlastne 2 týždne pred tou show mi to zrušili, že akože sa to ako nemôže udiať, pretože je to univerzita a im sa to tam ako nehodí a neviem čo a oháňali sa tým, že nemáme podpísanú zmluvu a tak ďalej. To je presne to, čo som hovorila s tými akože s tým profesionálnym prístupom. A aj keď to tak nebolo akože oficiálne prezentované nimi, ale akože vedela som, že to je nejaká autocenzúra, že akože sa báli, že keby akoby boli nejaké fotky z toho, tak proste, že sa rozkrikne, že proste bol burlesk na univerzitnej pôde, aj keď akoby tá venue je samostatne fungujúca jednotka, ktorú si vie proste hocikto prenajať. Ale oni to proste zmanipulovali, takže to tam ako nechcú.
A toto bol ako moment, kedy mňa tá nejaká politika a to smerovanie nejak priamo ovplyvnilo proste v mojej práci. A mám pocit, že to bol nejaký posledná kvapka akože v mojej motivácii toho robiť ďalej nejaké veci na Slovensku. Takže to bolo vlastne minulý október. A od té doby si už večer nic nedělala? Dělala, ale akoby... A stále sa toho nechcem vzdať, ale akoby, že dalo mi to takú, že no, že tu sa už proste nič nezlepší. Alebo ma to proste tak akože zhodilo dole, že sa človek proste snaží a chce si urobiť akože niečo pekné, akože za to, že máme 10 rokov a že není ti to dovolené. Takže to bol taký pocit, akože, že ma niečo prvýkrát akože ovplyvnilo, čo sa týka politiky. Lebo vždycky to bolo také, že nikoho sme moc nezaujímali, hej, že väčšinou sa také tie ako postavičky na internete väčšinou riešili ako drag queens a akože toto bola tá téma, ale my sme ako väčšinou nikoho nezaujímali, že bolo to pre nich asi nie až také proste kritické alebo kontroverzné, ale v tomto momente som tak pocítila, že no tak to už ako veľmi zle. Ale samozrejme nie je to len to, akože tam, čo sa deje aj s ministerstvom kultúry a všetkými týmito záležitosťami, to je absolútny odpad a akože humus. Je to proste otrasné, čo sa tam deje na všetkých frontoch a mám pocit, že aj môj pohľad na to sa zmenil, že ja som bola hrozne nastavená tak ako na ten boj a na ten aktivizmus a na všetko také ako proti tomu, čo sa týka aj umenia, aj to, že som chodila na všetky protesty a tak ďalej, ale v nejakom momente som začala byť akože hrozne unavená z toho, že proste už som vlastne nevládala a povedala som si, že ja proste že cítila som také nejaké vyhorenie akože z toho boja. Aj vlastne od tej Zámockej sa akože absolútne nič nezmenilo, iba to ide akože do horšieho a horšieho stále. A mám pocit, že mi veľmi pomáha mať tento odstup teraz tu v Prahe. Že akože vždy s hrôzou čítam tie správy, ale zároveň si hovorím, že človek je pripravený akože v úvodzovkách do boja vtedy, keď je akože oddychnutý a že máš ten nadhľad. Že teraz mám pocit, že môžem vlastne tvoriť a reagovať na to lepšie, ako keď som bola priamo v tom. Takže... ale zároveň sa chcem viac sústrediť na tvorbu a prácu tu, keď tu už žijem, ako tam. Takže nechcem byť stále ako medzi. No. Si myslím, že je super přístup a zároveň mi je to teda extrémně líto a sám to sleduju a je to teda dost děsivý. I vlastně v rámci všech těch událostí, nežiju na Slovensku, ale prostě všechny news jsem postupně sledoval a třeba v rámci toho, co se stalo v rámci té vraždy v teplárně, tak jsem si myslel, že tohle je jakoby signál toho, že opravdu jakoby na tu queer komunitu se třeba útočí, nebo i to, co se děje v politické situaci, ale pak následovaly ty volby a vlastně to šlo ještě horším způsobem, což já si vlastně nevím ani pořádně sám vysvětlit, co pro to víc dělat, jo, jakože třeba můžeme s těma lidma víc mluvit a to samý mě vlastně děsí, že se může stát možná i trošku v Česku, zároveň si říkám, že v takovém směru na tom úplně tak nejsme, ale jakoby, ale zase doufám, že to nepůjde až takovým směrem, jako třeba u vás, což jakoby nechci úplně jako říkat, že to je to tam prostě špatný a absolutně si nevím představit, jak to ovlivnit, protože právě mi přijde, že v rámci aktivismu se část jakoby minimálně jakoby kolem Bratislavy všech lidí dost snažilo a i tak to nebylo dost platný. Nemám na to. Těžký topik, každopádně tleskám, že jsi tady a doufám, že najdeš energii a motivaci vytvořit tady něco nového. Zatím jsme na tom dobře. To je rozmíkám zlešlo. Well, ďakujem za pozvanie. Ja verím, že v Čechách to ešte chvíľu vydrží tá situácia. Ešte by som tu chcela byť pár rokov, tak by to nemuselo ísť do úplných sračiek, jak na Slovensku. A teším sa, čo spolu vytvoríme ešte. Já si říkám, že je prostě důležitý být otevřený a ukázat tomu člověku tu lidskost, takže doufám, že aspoň takovýhle rozhovor třeba může pomoct, anebo minimálně v kombinaci i s tou show, že to třeba někomu otevře oči a začne víc vlastně o těchto tématech přemýšlet, anebo prostě brát ty lidi víc lidsky
a nejenom prostě jako nějakou karikaturu, která ti chce rušit tvůj komfort. Spíš jako by chce, aby si třeba začal víc jakoby přemýšlet. Nebo začala přemýšlet, nechci mluvit jenom v mužském rodě. By to nevyznělo, že mám něco proti mužům. OK. A taky děkuju, že sledujete Swine TV. A pokud Lotalov ještě nesledujete, tak určitě se podívejte na její socials, taky se podívejte na moje a dejte případně odběr, nebo nám tady dejte nějaký komentář. Ďakujeme. Čauko. Pa, pa.